A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zuov siang jiu-baang, sienx yaac ei jienv Ging-Sou, dongh hnyouv yaac ei jienv zouv, longx noic maiv gunv buangh kouv. Lingh wuonh hinc daaih, sienx fim hingh jiex Saadaan. Jiu-baang zuqc longx noic diev, kungx zouv kuv sic ziouc zingx a'hneiv. Cing-nzengc jiu-baang, cingx daaih duqv Ziouv ceix fuqv, sienx Ziouv nyei nyei waac, jiu-baang cingx daaih haih longx. Laanh zuqc hnamv laanh, cingx haih horpc fiem dongh ei. Maiv gunv buangh kouv ndongc haaix, hungh jienv wuov ndaangc cingx buatc Yesu. Ging-Sou yaac gorngv, tin-dorngh gengh baengh orn haic, kungx Yesu nduqc dauh haih dorh mingh taux tin-dorngh. Dongh muangx Saadaan zauv hei lingh wuonh zuqc daaih, zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, sienx taux daauh Singx Lingh maiv nzauh. Jiu-baang zuqc siec zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, cangx dangh ziangh ziuh njang, cingx daaih zouv duqv cuotv siang. Horpc fim dongh ei, jiu tong lomh nzoih daaih jaax, ziepc zuoqv dongh hnyouv jiu-baang, mbuo cingx benx cuotv siang jiu-baang. Ninh gorngv taux cuotv siang nyei jiu-baang oc, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei Tin-Hungh nyei njaaux mbuo, liuz mbuo cingx haih benx yietc norm cuotv siang nyei jiu-baang. Naaiv hnamv jienv gorngv haih benx mbuo nyei jiu-baang orqc. Hiuv duqv gorngv mbuo maaih camv nyungc nyei, mbuo saah mv gaengh dunh yunh yietc deix, mv baac mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei orqc nor. Baengh hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc se tov za'yietv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo ih hnoi koi dienx taaih daaih jiu tong, yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo heuc daaih caux yie gorngv waac orqc. Se cuotv zuangx jiu-baang maaih a'leiz se dongh wuov jiu-baang maaih maengc nyei jiu-baang orqc nor, mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv taux jiu-baang, maaih deix yaac gorngv se wuov jiu-baang mv maaih maengc mi'aqv, daic mi'aqv. Nor jiu-baang hnangv haaix nor daic? Nor haih benx duqv nyei fai jiu-baang mienh daic? Nor maaih deix yaac haiz gorngv, o, wuov norm jiu-baang se njormh. Nor orqc, jiu-baang hnangv haaix nor njormh? Benx duqv nyei fai jiu-baang njormh? Mienh muoz-doic, ziex nzunc nor yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo njormh nor, mbuo yaac maiv haih duqv nyanc fai mbuo maiv haih zoux haaix nyungc nor orqc. Mv baac nor yaac ih hnoi yaac haiz fin-saeng gorngv, maaih mienh njormh mv baac ninh mbuo haih zoux duqv camv nyungc nyei. Nor mbuo hnamv daaih, naaiv za'gengh zien nyei fai? Mangc gaax naaiv orqc, E^fe^so Sou da'5 zaang 14 orqc, heuc wuov mienh njormh nyei mienh nyie daaih nor orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo zorqv mbuo Ging-Sou daaih orqc, lomh nzoih koi daaih dangh mbuo caux jienv naaiv fin-saeng doqc yaac muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Dongh mbuo oix lomh nzoih daaih muangx Ging-Sou naaiv, mbuo lomh nzoih muangx naaiv diuh nzung, lomh nzoih baaux naaiv diuh nzung orqc. Se yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 255 orqc. Naaiv diuh nzung heuc mbuo jiez sin daaih maah, cuotv mingh zunh kuv fienx. Se orqc, maaih mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh njormh nyei fai? Se gorngv njormh, ih hnoi mbuo zuqc jiez sin daaih orqc. Jiez sin daaih, Giduc mienh dongh yiem dingc ganh dorh lingh wuonh daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv siepv deix. Giduc nyei zuangx domh baeng lengc bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jienv zoux ganh mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-jiex. Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin daaih Giduc mienh gunv dongh hnyouv zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih mingh dorh lingh wuonh dongh ngorc nyei mienh. Mangc lingh ndeic mbiaauc yangh nzengc, qiemx zuqc mienh gaax Ziouv lingh wuonh, maiv dungx ngaih ganh dongh buoz ziangh hoc maiv zuqc. E^fe^so da'5 zaang 14 yiemc. Weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Weic naaiv maaih joux waac gorngv, M'njormh nyei mienh aac, nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh, nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Giduc mienh jiez sin daaih cuotv mingh zunv cing-nzengc nyei fienx, bun dauh dauh norm-norm dorngx siou kouv nyei mienh. Haaix dauh laengz lunc nyei ziangh hoc bun Ziouv longc ninh zoux gong, ganh fongc horc siou sin zoux Ziouv nyei gong mingh. Oix gorngv taux nyie daaih maiv dungx hnangv ganh dauh nor m'njormh. Ganh dauh oix m'njormh gunv m'njormh, mv baac yie maiv m'njormh. Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'6 yiemc bun mbuo juangc jienv dongh jauv doqc gau oc. Yietc, diuh, buo. Meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz lungh muonz zanc fai zoux yiem hnangv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh. Yiem E^fe^so yaac zeiz, Te^saa^lo^ni^gaa zeiz, Baulo fih hnangv nyei gorngv, mbuo dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx lungh hnoi zanc nyei naamh nyouz. Mbuo maiv zeiz lungh muonz zanc nyei mienh aqv. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv mbuo zuqc nyie daaih. Mbuo oix zuqc maaih maengc ziangh puix hnangv lungh hnoi zanc nyei mienh nor. Maiv dungx hnangv dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh nor m'njormh. Mv baac nzunc baav mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh yaac m'njormh. Weic haaix zuqc hnangv nor? Baulo mbuox mbuo gorngv laanh oix zuqc orn laanh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv bun mbuo huin mingh lorz mbuo nyei doic zueiz jienv ga'hlen wuov oc. Weic nyie daaih maiv dungx hnangv ganh dauh nor m'njormh. Yie zunh jienv doz mingh ziangh hoc mangc meih nyei doic zueiz jienv haaix dauh oix m'njormh nor, nqamv ninh gorngv nyie daaih maiv dungx m'njormh. Weic haaix diuc mbuo Giduc mienh, dongh wuov yiem njang nyei mienh corc m'njormh nyei? Ziex dauh yiem jiu-baang gu'nyuoz m'njormh, maaih maengc dongh wuov m'njormh ziangh diuh nyei mienh. Mbuo buatc jiex nyei fai mienh dongh m'njormh mingh caux haih zoux wuov zoux naaiv nyei wuov? Ih muonz wuov caux dauh bueix mangc longx oc. Deix m'njormh jienv caux haiz gorngv waac laaix. Deix m'njormh jienv mv baac haih ndiqv mienh nyei. Deix m'njormh jienv mv baac haih jiez sin daaih yangh jauv jiex mingh daaih da'nqaang da'bueix jienv. Maaih yiem jiu-baang gu'nyuoz m'njormh nyei mienh hnangv nor camv nyei. Mingh jiu-baang wuov zoux gong ziex nyungc hnangv mbuo Giduc mienh nor haih zoux nzengc, mv baac lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Mbuo benx hnangv nor nyei fai? Yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc, Yesu caux Saadetv jiu-baang gorngv, ninh mbuo ziangh daaih hnangv nor, ninh mbuo duqv ndaam mengh gorngv ziangh jienv nyei mv baac daic mi'aqv. Maaih deix hnangv jangx maaih maengc nyei mienh nor mv baac daic mi'aqv. Maaih deix hnangv jangx nyie jienv nyei mienh nor mv baac m'njormh mi'aqv. Weic haaix diuc hnangv naaiv nor? Mbuo oix zuqc laanh tengx laanh. Mbuo oix zuqc laanh samx mangc laanh mangc gaax haaix dauh corc m'njormh jienv nyei. Ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh se hnangv m'njormh jienv nor. Baulo mbuox mbuo gorngv oix zuqc orn hnyouv yaac ceix nyungc mienh bun ninh mbuo haih nyie daaih. Oix zuqc donv ninh mbuo, baav ninh mbuo gorngv maiv dungx m'njormh hnangv ganh dauh m'njormh nor. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mbuo oix zuqc benx nyie jienv nyei mienh. Maiv daan hnoi-hnoi leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix hnangv, maiv daan hnoi-hnoi doqc Ging-Sou hnangv, maiv daan hnoi-hnoi daux gaux hnangv. Ziex dauh hnangv deix nor zoux mv baac ninh nyei lingh wuonh corc m'njormh jienv nyei. Mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc hnangv m'njormh nyei mienh nor. Mbuo ziangh nyei maengc hnangv jangx daic mingh nyei mienh nor. Daaih hnoi-hnoi leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix nyei, hnoi-hnoi haih daux gaux nyei, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei, mv baac ninh nyei ziangh maengc maiv maaih haaix nyungc goiv yienc. Ninh corc ndorm muonz ziangh hnangv ndau wuov lingh wuonh daic mingh nyei mienh nor. Baulo gorngv dongh naaiv nyungc mienh aqv se dongh wuov corc m'njormh jienv nyei. Mbuo zuqc tengx mbuo nyei gorx-youz bun ninh nyie daaih. Mbuo zuqc laanh kuinx laanh bun nyie daaih, bun ninh mbuo ziangh ziangh maengc hnangv gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh nyungc nor. Se gorngv mbuo hnangv nor ziangh jienv mingh, mbuo nyei maengc nyei lingh wuonh nyei maengc ziouc haih daic jienv mingh nyei. Baulo gorngv maaih dauh baav mienh hnangv daic mingh nyei mienh nor. Daic mingh nyei mienh oix zuqc nangh daaih. Weic haaix diuc maaih daic mingh nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz? Baulo gorngv taux haaix dauh? Giduc mienh dongh yiem dingc ganh dorh lingh wuonh daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv siepv deix. Giduc nyei zuangx domh baeng lengc bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jienv zoux ganh mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-jieqv. Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, Baulo fin-saeng gorngv daic nyei mienh aah, oix zuqc nangh daaih maah! Naaiv Baulo fin-saeng gorngv taux haaix dauh? Naaiv yie jangx zuqc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, yiem naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 14 naaiv orqc, gorngv se, M'njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou, jangx caux dauh dorc ninh duqv gorngv taux ninh zingh ginx, ninh gorngv naaiv yiemc Ging-Sou aqv, zoux bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv ninh oix duqv Ziouv Tin-Hungh ziux njang yiem ninh nyei maengc. Nor hnangv naaiv ninh mbuox Ziouv ninh dingc hnyouv zipv Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc ninh duqv 40 hnyangx dongh ninh goiv hnyouv sienx Ziouv. Ninh sienx liuz Ziouv, ninh za'gengh nyei duqv zorc yungz daaih. Ninh za'gengh nyei sienx Ziouv, ninh za'gengh nyei nangh daaih. Ninh yaac nyie jienv. Ih zanc ninh duqv 82 hnyangx. Yiem ninh sienx liuz Ziouv 40 hnyangx wuov, ninh gengh nyei jorm hnyouv nyei, zanc-zanc nyei nyie jienv, zunh Ziouv nyei kuv fienx tengx ziex dauh mienh muoz-doic nyei. Ninh gox ih zanc, ninh gox yaac jiex seix, ninh mv maaih fu'jueiv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, naaiv maaih ziex dauh mienh gengh hnamv ninh haic. Njang hnoi naaiv yie mingh nziaauc mangc ninh. Naaiv yie mbuox ninh orqc, yie zouv hnaangx zouv lai dorh jienv mingh caux ninh nyanc. Naaiv orqc nor, zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nor, mbuo gamh nziex benx auv-guaav, maiv dauh mangc mbuo, orqc benx guh hanh dorn, maiv dauh mangc mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo maiv zuqc nzauh, Ziouv Tin-Hungh ziux goux mangc mbuo. Orqc maiv gunv mbuo gox aqv nor, mbuo yaac maiv zuqc nzauh. Hnangv yie ganh orqc, yie maaih fu'jueiv, mv baac yie sienx dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux mangc yie. Nor ih zanc yie caux maaih qaqv nyei, yie horpc zuqc zoux orqc ziux goux mangc mienh muoz-doic, dongh gox wuov mingh nziaauc lorz ninh mbuo, mingh caux ninh mbuo daux gaux, dorh lai-hnaangx mingh caux jienv ninh mbuo nyanc. Naaiv gengh yaac longx haic weic zuqc mbuo se benx yietc biauv mienh. Naaiv yie gorngv taux naaiv dauh dorc orqc, ih zanc ninh maiv qaqv zoux Ziouv Tin-Hungh gong aqv, ninh njormh yaac fai? Se ninh mv njormh. Ninh zanc-zanc nyei daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Ninh hnoi-hnoi nyei doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Naaiv orqc, naaiv mienh muoz-doic, naaiv se wuov nyie nyei nangh nyei sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo orqc duqv haiz naaiv fin-saeng gorngv, yie muangx liuz yie yaac oix zuqc zaah mangc, oix zuqc hnamv yie naaic yie ganh orqc gorngv, yie ih zanc njormh yaac fai? Se gorngv njormh nor gengh nzauh aqv. Hnangv orqc se gorngv mbuo njormh ndo nyei, janx-zaqc bieqc biauv mbuo yaac maiv haiz. Nor mbuo zuqc za'gengh nyei faix fim, zanc-zanc nyei nyie jienv yiem orqc. Nor fin-saeng gorngv taux daic nyei mienh oix zuqc nangh daaih, se gorngv taux haaix dauh? Gorngv taux dongh wuov maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv fai nor orqc? Naaiv naaiv orqc, aengx juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx wuov fin-saeng gorngv oc. Tov bun yie nyei m'zing haih mbuoqc Ziouv yiem ziex zanc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz-baengc ceng meih Ziouv, yie se baaux ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginx caux zingh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Daic mingh nyei mienh oix zuqc nangh daaih. Ziex dauh daaih jiu-baang nyei mv baac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ziex dauh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux ziex nyungc hnangv Giduc mienh zoux nor mv baac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh za'gengh daaih taux Tin-Hungh, za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv zeiz daaih hnangv ndau wuov gan Giduc mienh nyei buoqc zaangc nyei leiz wuov nyungc hnangv. Mbuo mv zeiz daaih benx Giduc mienh hnangv zaangc yietc nyungc buoqc zaangc nyei leiz nyungc. Mbuo za'gengh oix zuqc daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Ziex dauh Giduc mienh nyei naamh nyouz daaih jiu-baang, yiem faix nyei daaih taux hlo, mv baac corc mv maaih lingh wuonh nyei maengc caux Tin-Hungh jiu tong, haih baaux nzung, haih daux gaux nyei, haih doqc Ging-Sou nyei, daaih muangx daaih hoqc nyei, mv baac mv maaih ziangh maengc caux Tin-Hungh. Maiv gaengh bun Ziouv Yesu daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac funx gorngv mbuo ganh naaic benx Yesu mienh mi'aqv, weic zuqc mbuo die maa benx Yesu mienh, naaiv yie yaac benx Yesu mienh. Mbuo wuov mingh อำเภอ wuov, mbuo mv gaengh mbuox ninh mbuo gorngv mbuo benx Giduc mienh, ninh mbuo ziouc za'naaic zorqv mbuo gorngv mbuo buoqc zaangc wuov, Buddha wuov mi'aqv. Mangc mbuo yiem hmien, mv baac mbuo benx Janx-Taiv mienh naaiv, hnangv naaic ndongc haaix yaac daaih buoqc zaangc Buddha hnangv, daaih hietv jienv gorngv mv dauh mienh buoqc zaangc Buddha, mbuo daaih fiev mi'aqv. Nyei dorn wuov maiv nor ninh mingh zoux ninh nyei ID card wuov oc, mv gaengh duqv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo buoqc zaangc hnyouv, ninh mbuo tengx fiev mi'aqv, gorngv naaic buoqc zaangc Buddha. ID daaih nzuonx daaih mangc gaax zoux hnyouv gorngv naaiv buoqc zaangc Buddha. Mbuo Giduc mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo cuotv seix yiem Giduc mienh nyei hmuangv doic, mv baac mv zeiz gorngv mbuo benx Giduc mienh. Mbuo haaix dauh oix daaih benx Giduc mienh, ninh mbuo ganh oix zuqc daaih lorz benx Yesu mienh. Mbuo ganh oix zuqc zipv Yesu, gorngv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo ganh oix zuqc zipv Ziouv Yesu daaih benx hungh, benx Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ganh dauh maiv haih tengx mbuo zipv. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv zipv Yesu bieqc daaih yiem ganh nyei maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv dungx njormh, bun mbuo ganh maaih ziangh maengc caux Yesu mi'aqv. Yiem Ging-Sou mv joux waac dongh gorngv daic mv joux waac maaih eix leiz gorngv nqaeqv ndutv fai ndo wuov leih nqoi caux Tin-Hungh. Maaih buo nyungc daic yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Da'yietv nyungc daic se mbuo nyei buonv-sin daic, se dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh cuotv mbuo nyei buonv-sin wuov naaic aqv, mbuo daic, mbuo nyei buonv-sin daic. Da'nyeic nyungc daic, Ging-Sou gorngv taux lingh wuonh daic, dongh Aa^ndam zoux zuiz wuov zanc, mbuo baamh mienh ziouc caux Tin-Hungh za'naaic caeqv nqoi mi'aqv. Mbuo dauh dauh ziouc za'naaic lingh wuonh daic mi'aqv. Mbuo mv haih jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, bun Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih lingh wuonh nyei maengc yietc nzunc. Mv zeiz nor mbuo daaih benx lingh wuonh daic nyei mienh. Da'faam nyungc daic se yietc liuz nyei daic. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux naaiv benx da'nyeic nzunc daic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, taux wuov norm hnoi mbuo zuqc hnangv nor daic se yietc liuz nyei daic, se yietc liuz maiv haih duqv buangh Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc Tin-Hungh siemv dingc zuiz ndortv da'nyuoqc mi'aqv. Ih hnoi haaix dauh nyei maengc corc se lingh wuonh daic mingh, mbuo zuqc tov Yesu daaih guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv weic haih bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Dongh lingh wuonh daic nyei mienh, mbuo dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux weic jiu-baang mienh. Mbuo zuqc daux gaux weic mienh dongh bieqc daaih leiz-baaix dorngh wuov, bun ninh mbuo mv zeiz lingh wuonh daic nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Korv-fiqv haic se gorngv ninh mbuo daaih baaix dorngh nyei mv baac ninh mbuo benx lingh wuonh daic nyei mienh. Mbuo zuqc daux gaux weic mv deix mienh. Maiv dungx bun yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh fai yiem Giduc mienh nyei fu'jueiv fai fun-faqv benx lingh wuonh daic nyei mienh. Mbuo Giduc mienh nyei zaah mangc wuov mbuo mienh hoz nyei jauv maiv hnangv Muslim. Ganh nyungc buoqc zaangc naaic da'faanh mbuo cuotv seix daaih benx wuov biauv mienh nyei mienh nor, mbuo daaih funx gorngv yietc biauv mienh naaiv benx nyungc buoqc zaangc mi'aqv. Mv baac mbuo Giduc mienh nor funx benx yietc dauh yietc dauh nyei. Mbuo dauh dauh ganh oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Mbuo mv haih funx dauh dauh yiem jiu-baang gu'nyuoz gorngv ninh mbuo naaic benx Yesu mienh nzengc mi'aqv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Mbuo mv haih hnangv nor funx. Se gorngv mbuo mv duqv mingh naaic ninh fai mingh zaah mangc ninh gorngv meih ganh seix jeiv, meih ganh nyei nza'hmien buonc sienx Yesu nyei fai? Ninh ganh gengh haih duqv benx Giduc mienh se gorngv ninh ganh hiuv duqv Yesu benx ninh ganh nyei buonc. Mv zeiz ninh daaih benx wuov yiem jienv norm jiu-baang ziouc haih funx ninh benx Giduc mienh, mv zeiz. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 14 yiemc. Dongh wuov yiem Giduc mienh nyei hmuangv doic cuotv seix daaih naaic, ninh mbuo corc benx pou-tong mienh hnangv. Mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc oix haih hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ziouc kaux Singx Lingh hiuv. Hnangv naaic mbuo zuqc daux gaux weic deix mienh, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih duqv haiz, haih duqv hoqc hiuv, weic bun ninh mbuo ganh haih zieqv duqv sienx Tin-Hungh liuz maaih siang-maengc yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei doic ih zanc nor, nyie daaih maah, maiv dungx njormh hnangv ganh dauh nor. Nyie daaih. Maaih deix caux gaeqv mbuox mbuo nyei doic, mbuo doic caux njormh jienv nyei. Bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh benx lingh wuonh njormh nyei mienh nyei fai? Maaih 15 nyungc tengx mbuo zaah mangc gaax mbuo naaic benx lingh wuonh caux njormh jienv nyei fai? Jiez sin daaih Giduc mienh dongh yiem dingc ganh dorh lingh wuonh daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv siepv deix. Giduc nyei zuangx domh baeng lengc bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jienv zoux ganh mbuo nyei Ziouv. Mienh muoz-doic, maiv hiuv duqv ih hnoi mbuo muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo haiz hnangv haaix nor. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei zaah mangc mbuo ganh orqc. Gorngv mbuo bieqc jiu-baang lauh aqv, norm-norm leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix, mv baac naaic gaax gorngv mbuo za'gengh nyei nyie nyei, mbuo nyei sienx fim nangh nyei fai? Naaiv wuov gorngv mbuo orqc maiv hiuv gorngv, ih zanc yie njormh mi'aqv fai? Fai yie aav lamh deix njormh fai nyei lingh wuonh nyei sienx fim daic mi'aqv? Nor orqc, da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng gorngv taux 15 nyungc zeiv, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh gorngv mbuo njormh nyei fai? Naaiv gengh nyei longx haic orqc. Nor hnangv naaiv, tov mbuo mv dungx piatv taux wuov leiz-baaix faam wuov nor mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx. Yie mv baac fih hnangv orqc, zuov jienv lomh nzoih nyei oix caux jienv naaiv mienh muoz-doic daaih muangx oc. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo aengx haiz fin-saeng duqv gorngv taux gorngv sienx Ziouv Tin-Hungh naaic maiv zeiz gorngv laaix mbuo nyei domh mienh sienx mbuo ziouc sienx. Orqc, maiv gunv die benx fin-saeng njaaux leiz nyei mienh, maaih fu'jueiv nor orqc, naaic dauh fu'jueiv maiv zeiz gorngv ninh se benx dauh dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh. Sienx Ziouv nyei jauv se mbuo benx mbuo ganh dingc. Hnangv naaiv fin-saeng gorngv taux gorngv yiem Taiv deic naaic ih zanc mbuo zoux sou dongh yietv yungz daaih nor hungh jaa bun mbuo zuqc faaux mbuox nor, ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv yiem naaiv guoqv maaih mbu'ziex dauh orqc faaux mbuox, mbuo maaih mbuox fiev jienv ninh mbuo nyei sou-daan nor, naaiv se benx wuov Taiv deic nyei baeqc fingx. Nor duqv 15 hnyangx nor, ninh mbuo ziouc maaih zeiv bun mbuo orqc, wuov zeiv gorngv jienv gorngv mbuo nyei cuotv seix hnoi haaix hnoi, mbuo yiem haaix. Liuz ih zanc ninh mbuo yaac gorngv jienv orqc gorngv mbuo sienx haaix nyungc. Orqc, hnangv jang fin-saeng gorngv ninh nyei dorn mingh taux nor, ninh mbuo mv naaic, meih yiem naaiv Janx-Taiv deic meih se daaih sipv baaix zaangc ninh mbuo mienv Buddha wuov. Naaiv nor yie ganh yaac duqv jiex nyei. Orqc, ninh mbuo zoux ziangx yietc cunv bun yie nor, se bangc yie mangc ndaangc yietv mangc orqc gorngv, o, yie sienx nyei se Buddha nor. Yie maiv a'hneiv oc. Yie mbuox ninh mbuo gorngv maiv zeiz oc. Yie sienx se Ziouv Tin-Hungh, dongh hlo jiex wuov dauh Ziouv, dongh zien Ziouv wuov dauh. Nor hnangv naaiv yie gorngv tov zuiz, yie se sienx Ziouv nyei mienh oc. Nor ninh mbuo zuqc tiuv bun yie aengx oix zuqc mingh zoux siang-norm. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, meih hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv naaiv mbuo za'gengh nyei a'hneiv nyei bun mienh hiuv gorngv yie se benx dauh dongh wuov sienx Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo maiv duqv bun mienh hiuv gorngv mbuo se sienx Ziouv fai zoux zingh ginx, naaiv se nyei a'leiz orqc, mbuo nyei sienx fim njormh mi'aqv. Fin-saeng gorngv yiem wuov jiu-baang maaih mienh camv haic nyei njormh nor, mbuo zaah mangc gaax maaih mienh muoz-doic njormh nyei fai? Dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx dauh baamh mienh, ih zanc ninh ceix jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuoqc jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mbuoqc, Yesu nyei mbuoqc jaaix haic. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv fin-saeng nyei waac za'gengh nyei orn nyei hnyouv haic. Nor fin-saeng gorngv taux Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc heuc mbuo nyei doic nyie daaih, heuc jiu-baang doic nyie daaih nor. Yie maaih dauh doic sienx Ziouv nyei. Naaiv dauh doic gorngv taux za'gengh nzauh nyei nor, buatc Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx ninh camv, ninh daaih lorz Ziouv, dongh wuov ninh qiemx zuqc Ziouv hnangv. Mv baac ninh ginv oix zoux eix ninh nyei hnyouv. Naaiv yie mbuox ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih, bun biauv meih duqv yiem, goux mangc meih fu'jueiv. Naaiv weic zuqc ninh maaih ziex dauh m'jangc dorn, maaih buo dauh fu'jueiv, mv baac wuov mv zeiz yietc dauh daaih. Ninh corc mv hnamv guangc naaiv deix zuiz, corc aengx oix lorz jienv m'jangc dorn mingh. Maiv gunv maiv sienx Ziouv, maiv longc jienv bun ninh. Nor maaih hnoi ninh heuc yie mingh tengx ninh mangc guaax, ninh oix mingh nziaaux dorn. Gengh nyei nzauh, yie mv oix zoux yietc deix. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Taux ziangh hoc nor ninh mbuox yie gorngv, O, meih gunv mingh zoux gong aqv. Maiv dauh m'jangc dorn maiv duqv kungx mingh nziaaux caux yie. Nor gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ziex nzunc nyei yie namx hnyouv bun ninh. Ziex nzunc nyei yie haiz mv oix orn ninh hnyouv aqv. Nor yie mbuox Ziouv gorngv, O, gaux aqv, yie maiv oix longc ziangh hoc caux ninh aqv, haiz guangc ziangh hoc hnangv. Mv baac yie muangx naaiv fin-saeng zunh douz naaiv ih hnoi naaiv, yie zuqc goiv hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie maiv namx hnyouv, aengx maaih hnyouv hnamv ninh, aengx tengx ninh. Naaiv yie yaac tov orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Se gorngv mbuo buatc dauh mbuo nyei mienh muoz-doic yiem wuov jiu-baang sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh haic aqv, mv baac corc njormh jienv fai corc mv gaengh maaih maengc, bun mbuo maiv dungx tuix bouc daux gaux weic ninh, yaac longc ziangh hoc caux ninh biux Ziouv Tin-Hungh hnamv bun ninh. Naaiv mienh muoz-doic, da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo daaih zaah mangc gaax gorngv mbuo ganh ni mbuo njormh nyei fai naaiv. Maaih jangx daaih jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih jangx daaih jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fuqv bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih jangx laanh jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih jangx laanh jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih jangx